Komið sæl, það skipti aðeins veðurlag í dag, það rigndi mikið á höfuðborgarsvæðinu og var ansi svalt á norðan og austanverðu landinu. Hitinn fór hæst í 11 gráður í Borgarfirðinum í dag en síðan frysti eins og ég sagði áður víða sérstaklega á hálendinu. Lægðirnar eru hér langt frá okkur eins og við sjáum að þessu yfirlitskorti. Það er hæð á leið yfir landið og hún kemur með þetta kalda loft með sér og viðheldur því yfir landinu. En hlýjaloftið er allt með þessum lægðum langt suður af okkur. Dægursveiflan er þó farin að láta til sín taka og við sjáum hér á þessu korti hvernig það er nú svona skýjað með köflum á landinu má segja. Fyrst er skýjað á norðan og austanverðu landinu og vindurinn er svona fremur hægur og við sjáum líka hér á hitastigsskortinu hvað dægursveiflan er nú sterk þannig að þó að það frysti allvíða á nóttunni þá er nú ólíklegt að það verði frost yfir daginn allavega svona í byggð. Í fyrramálið að þá verður víða allsvalt og það má búast við því að það verði úrkomusvæði hér svona með suðurströndinni, kannski á Mýrdalssandi og svo aðeins undir Eyjafjallajökli líka og líklega þar austuraf klukkan 3 í nótt það má búast við því að þarna fari hreinlega að snjóa. Annars staðar er nú líklega úrkoman í formi skúra ef hún verður einhver. Það er útlit fyrir bjartviðri á norðvestan og vestanverðu landinu. Ekkert ólíklegt að hita hámarkið verði ýmist í Dölunum eða í Borgarfirðinum á morgun og einnig má búast við því að nái svona eitthvað aðeins að rísa hitinn hérna inn í Hrútafirðinum þegar líður á daginn og sólin nær aðeins að hlýja eða hita yfirborðið. Það er heldur svalara á norðaustanverðu landinu, frost allvíða í innsveitum og hiti rétt eða yfir frostmarki við ströndina. Það má búast við einhverjum lítilsháttar éljagangi á þessum slóðum og alveg hér á sunnanverða Austfirði þá líka. Það er úrkomi minna á suðaustanverðu landinu en það má alveg búast við því að svona vestan öræfa þá þykkni smám saman upp og verði jafnvel einhver smá slitta eins og ég segi eða snjókoma en hún er nú líklega svona bundin við Vík og mögulega Mýrdalssandinn. Það styttir víðast hvar upp þegar líður á morgundaginn. Við sjáum að það er áfram svona suðlæg átt hér allra syðst, einhverjar smá skúrir kannski við Faxaflóa og yfir Reykjanesinu. En hitinn víðast hvar komin svona nokkra gráður yfir frostmarkið og þurrt í flestum landshlutum. Hæðin hún heldur áfram að ráða ríkjum hér á laugardag. Það verður svolítill strengur af norðvestri við norðausturströndina, sérstaklega kannski við Langanes og síðan svona norð við Vopnafjörð til dæmis og svona norðanverðum Austfjörðum. Annars staðar er þetta svona hæg breytilega jafnvel vestlæg átt. Yfir miðjan dag þá ætti hiti jafnvel að ná 12-13 stigum í Skaftafelli og undir Vatnajökli víða. Annars er þetta nú víða svona 5-8-9 stig. Það breytist lítið veðrið fram á sunnudag. Þá sjáum við að það er svona heldur norðlægari átt. Mögulega smá slydduél á Skaga eða svona við Húnaflóa en annars staðar bjartviðri þó að hitastigið haldist svona fremur lágt allvíða á landinu. En í fyrramálið en á mánudaginn þá er sem sagt áfram útlit fyrir einhverju smá eða aftur útlit fyrir smá úrkomu við suðurströndina. Þarna má hins vegar búast við því að þetta verði bara í formi skúra en ekki slyddu. Það er bjartviðri víðast hvar annars staðar á landinu. Mesti strengurinn kominn hérna austuraf og verður hægur vindur líklega á miðunum norður og austur af landinu eins og víðast hvar annars staðar. En það má sem sagt búast við því að í fyrramálið verði smá úrkoma með suðurströndinni, gæti verið snjókoma eða slitta mjög snemma í fyrramálið. Lítilsháttar éljagangur á norðanverðu landinu en það birtir svo til norðan til þegar líða tekur á daginn. Má búast við einhverju skúraveðri hér við Faxaflóa en annars úrkomulitlu veðri á Suðurlandi síðdegis á morgun. Verið sæl.